Salamo e fase fulufitu. O le viinga I le atua, ma le usu pese o le whanaunga koru, o le salamo. Ina pati ia o tau lima, o tau unu umalava. Ina alalanga atu ia I le atua ma le leo fia. Awa e matautia Yehova le silisili ese. O le tupu silisili ia I le lalolangi atoa. E whato I lalo ina e io nuu I ante I tātou. Ma nuu ese I lalo tātou vai. E filifilia e ia le tofi mo I tātou. O le mea e mita ai a kopo na I alofa I ai. O loo a fio a ele atua ma le alanga fia. O loo a fio a e Yehova ma le leo le pū. Ina pepese atu ia I le atua, ina pepese ia. Ina pepese atu ia I lon tātou tupu, ina pepese ia. Awa o le atua, o le tupu ia o le lalolangi atoa. Ina pepese atu ia ma le atamai. Ua fai matupu le atua inu ese. O loo tie le atua I lona nofo ali ipa ia. Ua whaatasia li I o nuu, I le nuu o le atua o apira amo. Awa, e o le atua talita o le lalolangi, e matua silisili ese lava o ia.